to chini komorjak borok. Hwnkhe borokno kaisa kai sir songno chwng sakha, chwng komorwi tongmani, kwlwgwi tongmani, abono chwngno norok chubawi twi sai chwngno rwmani, tini borok phaiwi chwngno bukhe bo chubawi phan manwi chwng kha srang kha. Mohaino chwngno tai borok chuba thung hinwi chwng kha khlai tongo. Chwng borokno chwng belai hambai ma rwo, chwng Korbong ji tongmani chwng bebagwi 35, 36 gor se wngsio. Chwng kwlwgwi tongmani no borok twi sai chwngno rwkha, phan rwkha, belai chwng hambai ma rwo. Ta bisingo chwngno borok taisa om haino pandal nokrok kaham khe chwngno tangwi rwthwng, oro bosor bosor chwng khlai manna twi khai bono chwng sano. Tabuk bai wai bwswk bar khlaijak khna obo hai je festival? Prai dui bar khlaijak kha. Dui bar khlaijak kha, taklai bai khe. Taklai dui bar wngkha. Hwnkhe tai chwng sao, chwng borok twi sama twi chwngno phan rwma twi latrine nokrok bo chwngno rwthwng. Jono kaisa khlai chwng sanwi tongo borokno. Khe borok kisa kha rwui chwngno rwthwng. Khai chwng bo taisa unukti wngwi thangano mungsa chwng mankhai. Tai lamarok kisa belai o ani nok gana bo hamya. Abono borok kaisa kuchuk khai khlai rwna wngthwng. Abo deranani chwng khlai twi se bwla bo. Khe borok chwngno naikha khe taisa bo twisa chwngno naithwng. Khe ang je Korbongni je chokdiri rok khe sabo tok tok? Rai khe ang no. Nwng no? Ani bumung khe Bisu Chandra ta. Bisu Chandra. Tei ani tongo ani dol, Kamsko tongo, khe Galim tongo, borok phaijak no, tamo khe nukjak liya tabuk achugwi tonglaio. Hwnkhe paithak kwcharmung? Ang khe hai no chono, tai bo norok kuchugo chwng twisa chwng kwlwgwi tongmano, khlai mankhe belai nono sajwk hambai ma. Hambai. Korbong Festival chini kokthum hukumu ni lumajima bai, doptor bai lumajima bai chwng oro Korbong para o Korbong Festival ni tini chwng udbodon khai paikha kisukhon age. Chini oro phai manjakha chini Poschim Tripura Jela Porishod Adhipati Biswajit Sil soho Belbari block ni BDO tei chairman Ruken Debbarma soho tei o grambasi ni borok joto o panda o phai manjak. Chwng oboni loge loge chini samajik songstha, Songkolpo samajik songstha, borok bo chwng bai thansa kaiye je, mane je kwchangmani ri kombol rok, tai cherai rokni thwngmung rok, tai boi potro khata rok, amo hai rok kisa bakha. Abo jotono no hambai ma rio, o parani borokno jotono hambai ma rio. Chini ICA chwng omo hai kheno khai tongo. Chini je kwmajak, chini kwbangma dophani, Tripura ni hasteni kwbangma jati, jonojati joto tongo. Aboni bisingo chwng chini kwmajak je omo hai Korbong, jemon Korbong rok, borok prai no bisi tei bangthaliya dopha wng tongkha borok. Borok ekta sub-tribe. Aboni bagwi borokni je tongmung chamung no, bongni culture, chamung, nwngmung, mwsamung no chwng basiri narwknani bagwi, abono tisai narwknani bagwi chini ICA rok sob somoi chaito tongo. Sudu Korbong simi ya, kwbangma jonojati rokni no chwng omo hai khe chikon chikon festival, abo chini yearly ekta cultural calendar ni bisingtwi chwng omo hai khai tongo. Oboni no chwng tini kaisa obo Korbong chini Belbari ni under o je Korbong para o, Belbari block ni under Korbong para o chwng omo hai khe chwng o bongni culture no rokha khainani bagwi specific sudu Korbong festival khai tongo. Aboni bagwi belai khe hambai. Aboni bisingo tini borok rwchapmung rok mwsanai, mwsamung mwsanai bongni culture, bongni tongmung chamung rok. Aboni bisingo chwng nuk mankha je bongni chwng oro show bo khaikha, showcase khaijakha. Chwng je borok je agi amo hai rokno manwi rokno bebohar khaimani, amo hai rok chwng oro dangdu rok nukha, langa rok nukha, erpore chini wngkha borok nukha kham, borok bai khe tam, erpore chwng chini o chempai rok chwng obo nai mankha. Tabukni chwrai rokno abo prai no kwmai thangkha amorok, pogwi thangkha chwng aborok. Karon abo modernize wngte wngte chwng amo hai rok kwmai thangkha. Kajei chini naharmung chwng abono chwng man rokha ma khainai. A je kwmajak manwi rokno, je bilupti wngthangma rokno, dying culture no chwng abo save ma khainai. Abo sudu chwng simi ya jotono, joto gusti, joto jati gusti jotono chwng abono agogwi ma khainai. Abo bagwino chwng o festival. Abo bagwi nokno belai khe hambai, chwngno oro tini chwng program khaima bagwi, oro mwsamung rok wngnai, rwchapmung rok wngnai. Amo hai. Tai bongni samajik songstha, borok bo chwng bai baksa agogwi phaikha. Borok tini kombol, আপনারা কোন কিছু? নমস্কার, আমি সংকল্প চ্যারিটেবল ট্রাস্টের সেক্রেটারি শ্রী দীপ্ত চক্রবর্তী। আমাদের এই ট্রাস্ট মোটামুটি 5 বছর হলো আমরা এখানে মানে ট্রাস্টে কাজ করে যাচ্ছি। তো এখনও বলার মতো সেরকম কাজ এখনো করে উঠতে পারিনি, যেটা আমাদের ইচ্ছে ছিল বা যে স্বপ্নটা ছিল ট্রাস্ট শুরু করার আগে, সেই মতো এখনো আমরা কাজ করে উঠতে পারিনি। তবে চেষ্টা করে যাচ্ছি। আমাদের অল্প সামর্থ্যের মধ্যেই আমরা যতটুকু পারি সমাজের জন্য চেষ্টা করি কিছু করতে। তার মধ্যে যেরকম blood donation camp করেছি আমরা, কিছু হেলথ ক্যাম্প করেছি, যেখানটা আমরা বিনা পয়সায় গরিব লোকদের আমরা ওষুধ দিয়েছি, মানে আমি মেডিকেল ট্রিটমেন্ট করিয়ে দিয়েছি। আর তার সাথে আমরা মেন্টাল হেলথের ওপর, যেটা আপনারা সবাই জানেন, মেন্টাল হেলথটা এখনকার পৃথিবীতে খুব ইম্পর্ট্যান্ট একটা জিনিস। হ্যাঁ, কারণ এই সমাজে যত সমস্যা, যত দুষ্কৃতি, মানে যে বাজে কাজগুলো হচ্ছে, তার পেছনে একটাই কারণ যে আমাদের মেন্টাল হেলথটা দিন দিন ক্ষয় হচ্ছে। তো মেন্টাল হেলথের উপর আমরা বেশ কিছু লেকচার দিচ্ছি। আগরতলার স্বনামধন্য যতগুলো স্কুল আছে, তার মধ্যে মোটামুটি আমরা সব স্কুলই কভার করেছি। আর এরম চেষ্টা করি ছোটোখাটো জায়গায় গিয়ে কিছু ওই এরম কম্বল দান করি বা বস্ত্র দান করি। তো যেটা বলছিলাম যে উল্লেখযোগ্য এখন আমরা সেরকম কিছু করে উঠতে পারিনি, আমাদের অনেক লম্বা পথ যেতে হবে, সবে চলতে শুরু করেছি। এবার সবার যদি আশীর্বাদ পাই, সবার ভালোবাসা পাই, সবার থেকে যদি আমরা সেই সাপোর্টটা পাই, তাহলে হয়তো আমরা আগে আরও অনেক কিছু করতে পারবো সমাজের জন্য। এটা আমাদের মূল লক্ষ্য। আর দেখুন, যেটা বলে, মানে, যেটা আমরা শুনে থাকি যে জীব সেবার মাধ্যমে শিব সেবা হয়। আপনি ঠাকুরকে তো এমনি দেখতে পাচ্ছেন না। এই যে আমরা আজকে যে দান করলাম, কম্বল দান করলাম, এটা কিন্তু আমরা ভগবানের পূজা করলাম। এখানে 80টা আছে, তবে আমরা আরো 20খানা আমরা দিয়ে যাব, যেটা আমাদের সাথে কথা হয়েছে। টোটাল আমরা 100 কম্বল দান করছি আর কি। সেবামূলক কাজের জন্য। আমরা নানাভাবে চেষ্টা করি এই সেবামূলক কাজের সাথে যাতে নিজেদের জড়িয়ে রাখতে পারি, সমাজের জন্য কিছু যদি এটা করতে পারি, কারণ প্রত্যেকের দায়িত্ব সমাজের জন্য কিছু করা। সমাজ আমাদের দিচ্ছে, শুধু আমাদের তো শুধু নিলেই হবে না, কিছু দিতে হবে। তো আমরা সেটাই চেষ্টা করে যাচ্ছি।